Пӗр-пӗрне юратӑр, пӗр-пӗрне хисеплӗр. Ҫак сӑмах Ҫӳлти Турӑ халалӗсенчен пӗри. Ҫак сӑмахсемпе сывлӑх сунатӑп та сире, хаклӑ куракансем. Этем Турӑ пулӑшнипе ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен сывалма, телей тупма пултарать. Турӑ пире яланах чӗртекен вӑй парса тӑрать. Анчах та чун-чӗрепе тасалас тесен Турра таса туйӑмпа ӗненмелле. Кӗлӗ – Турӑ патне илсе пыракан вӑй. Ҫынсене йӑнӑш ҫул ҫине тӑрасран сыхлать. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхилле чиркӳ йӑли-йӗркисемпе паллаштаратпӑр. Ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен сывалма, телей патне ҫул уҫма пире пехил кӑларӑм пулӑшӗ. Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхне панӑ халалне миҫе хут вуласан та унта ҫӗнӗрен ҫӗнӗ шухӑш тупатӑн. Халала аслӑ патриархӑмӑр ҫак сӑмахсенчен тытӑнать. Турра ӗненсе пурӑнасси калама ҫук пысӑк япала. Пуринчен ытла эсир ҫавна хытӑ тытса тӑрӑр. Ӗненӳ этемӗн ӑсне, кӑмӑлне ҫунатлантарса ҫӑмӑллатать, чун пурнӑҫне канӑҫлӑх парать, лӑплантарать. Инкек-синкек хуйхӑ мӗн курнӑ вӑхӑтра чуна хӑват парать. Ӗҫсем ӑнса телейлӗ пурӑннӑ чух ӗненӳ чуна тасатать, ӑна ҫутатса тӑрать. Турра ӗненсе пурӑнсан пурнӑҫ хытти этемшӗн хӑрушӑ мар. Ӑна ӗненсе тӑмасан ҫӗр ҫинче пирӗн пурнӑҫ сивӗ пулать, тӗттӗм пулать. Тӗнчене пултарнӑ ҫӳлти Турра ӗненсе тӑрар. Ырӑ ӗҫ те, усал ӗҫе те чӑн аслӑ тӳрелӗх татӗ. Турӑ суд тӑвӗ. Вӑл суд турӗ. Вӑл суд питӗ хӑрушӑ. Мӗн-ха вӑл ҫыншӑн ӗненӳ? Мӗне е кама та пулин ӗненмесӗр пурӑнма пулать-и? Пулать, паллах, хуравлӗ нумайӑшӗ. Анчах та кун пек ҫынсен чунӗ пушӑ тейӗҫ теприсем. Мӗн авалтан пирӗн несӗлсем Турра ӗненсе пурӑннӑ. Ӗненекен ҫын яланах ырӑ кӑмӑллӑ, усалран хӑраса лайӑхпа пурӑнма тӑрӑшать. Кун пек ҫынна ҫемьере те, ял-йышра та, ҫӗршывра та пурӑнма хӑват паракан вӑй вӑл, тӗн йӗркине пӑхӑнни, ӗненни. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Христосшӑн асапланса вилнӗ Ҫӗнӗ Ҫвяттуй ячӗпе лартнӑ чиркӳре ҫынсене ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен аталанма, телей патне ҫул уҫма пӗтӗм майсем пур. Чиркӳре библиотека туса хуни чылай вулакана пысӑк ҫӑмӑллӑх парать. Калӑпӑр, кашниех чун ҫимӗҫне укҫан парса туянма вӑй ҫитереймест. Библиотека пуян. Кунта пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах ҫӳреҫҫӗ. Унӑн историйӗ 1996 ҫулта пуҫланнӑ. Чиркӳ строителӗ тата настоятелӗ Григорий Медведев протоиерей малтан хӑйӗн кӗнекисене илсе килнӗ пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра кунта йывӑҫ чиркӳ ларнӑ. Пӗрремӗш кӗнекесем ҫакӑнта упраннӑ та ӗнтӗ. Эп вара кунта тӑваттӑмӗш ҫулта, 2004 ҫулта килсессӗн, кунта кӗнекесем нумайрахчӗ вара. Вара хамӑн кӗнекесене нумай патӑм. Ман кӗнекесем нумай чикара вара пӗр илме пуҫларӑмӑр. Кӗнекесем май пулни пирки халӑхсем кураҫҫӗ. Кӗнекесем пур. Вӗсем хӑйсен кӗнекисене илсе килме пуҫларӗҫ тата нумайрах. Тата укҫа та паратчӗҫ кӗнекесене илме. Хӑйсем те илсе паратчӗҫ кӗнекесем. Вӑчӑм пек халӗ вара пирӗн кӗнекесем нумайланчӗҫ. 16 000 патне ҫитнӗччӗ. Журналсем те нумай. Пирӗн дисксем нумай. Библиотека чӑннипех те пуян. Кунта чи кивӗ кӗнеке те упранать. Ӑна парнелекенсем кукамӑшӗнчен юлнӑ тесе пӗлтернӗ. Кӗнекене ҫӗтӗлнӗрен ӑна ҫӗнетнӗ. Чун апатне миҫемӗш ҫулта кӑларнине палӑртман. Гурий атте каланӑ тӑрӑх, вӑл 1800 ҫулсенче тухнӑскер. Ахӑртнех ӑна ал вӗҫҫӗн ҫырнӑ. Анчах та кӑна та ҫирӗплетсех калама ҫук. Мӗнле кӑмӑллӑ хапин Хулари пекех библиотека пулса карӗ, пӗтӗмпех ӗҫлеҫҫӗ вӗренмен ҫынсем, библиотекаре ӗҫлесе курман ҫынсем, мӗнле калӑпӑр, вырӑсла волонтер те пӗршкӗсене. Вот ачасем килсе каҫпала ӗҫ хыҫҫӑн, шкул хыҫҫӑн, университет хыҫҫӑн, институт хыҫҫӑн килсе пулӑшаҫҫӗ. Нумай ӗҫсем тунӑ, хӑвӑрах пӗлетӗр пулин те, халӑхсем пӗлеҫҫӗ. Выставкӑсем туса малтан Ҫав патша ҫемми, патша, патша ҫемйишӗн Николай иккӗмӗш кайран ҫав ҫалхи 700 ҫул преподобный Сергий ячӗпеле пӗте пӗр таса тата туса ун пирки суккӑр ҫынсем, куҫ курма ҫынсем пӳрнепе хыпашласа пӑхмалли ҫавӑн пек картинкӑсем те туса ятарласа вырӑслана тектильный теҫҫӗ. Ҫавӑн пек пӗтӗм районсем тӑрӑх ярса Алатыра те, Комсомольски ытти районсене, Канаша та ярса ҫав выставкӑна тата пӗр выставка турӑмӑр 100 ҫул пӗрремӗш вӑрҫӑ пуҫланнине. ятарласа, ӑна пӗтӗм библиотека, наци библиотекипе хутшӑнса. Романовсен династийӗ 400 ҫул тултарнине халалланӑ кӗнекене те вулакансем парнеленӗ. Вӑл тулаш илемӗпе ҫеҫ мар, содержанийӗпе те тыткӑнлать. Библиотекӑна чиркӗве ҫӳрекенсем кӗнеке вулама ҫеҫ мар, чуна уҫса калаҫма та килеҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра хуйхӑ-суйхӑ пуссан, ҫӑлӑнӑҫ тупаймасан пӗр Турӑ ҫеҫ пулӑшма пултарать. Ҫакна православи тӗнне ӗненекенсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта пирӗн кашни вырсарникун ҫак библиотекӑра ятарласа вулакансемпе тӗл пулатпӑр. Эп хамӑрсемпеле кашни вырсарникун ҫакӑнта тӗл пулса калаҫса ларатпӑр, ыйтусене хуравлап, хӑйсем те хуть те мӗн каласа параҫҫӗ, кӗнеке мӗнле килӗшнисенчен те вот ҫавӑн пек пирӗн вӑхӑт иртсе пырать, кӗнекесем те нумай илеҫҫӗ, ытлашшипех халь ӗнтӗ ятарласа калама пулать, пӗрмай ҫӳрекенсем 300 тен ытла пулать ӗнтӗ, 300 ҫын питӗ нумай хутшӑнаҫҫӗ. Анчах та вот тепӗр чухне кӗнекесем те ҫухалма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа хулари библиотека пекех ҫырса хӑваратпӑр вӗсен адресне. Кунта кӗнекеме илес текенсем паспортпа килеҫҫӗ. Эппиленӗ хыҫҫӑн тин вӗсем кӗнекеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек ан ҫухалтӑр. Малтан питӗ нумай ҫухалатчӗ кӗнекесем. Тата урӑх мӗн калама пулать ӗнтӗ. Тата вулакан ытларах мӗн кӑсӑклантарать тӗлпулусем ирттеретпӗр тесе? Вулакансем чӑнах та питӗ нумай ыйтусем параҫҫӗ пурнӑҫ пирки, мӗнле пурӑнмалла, мӗнле малашне ачасене ӑса кӗртмелле, ҫемьере мӑшӑрпала мӗнле хамна хамӑн тытмалла, мӗнле мӑшӑра чиркейсене мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ыйтусем нумай. Пурнӑҫ ыйтусем параҫҫӗ ӗнтӗ. Чиркӳ анчах мар, чиркӳ пирки те ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗнле хамӑра чиркӳ тытмалла, мӗнле кӗлӗсем вуламалла, мӗнле Турӑпа калаҫмалла, ҫавӑн пирки ыйтаҫҫӗ. Чиркӳре хор та юрлать. Службӑна вӗсем илем кӗртеҫҫӗ, кӗлӗ сӑмахӗсене чуна витерме пулӑшаҫҫӗ. Чиркӳ хорӗнче юрлани вӑл кӗлӗ вуланипе танах. Турӑран пулӑшу ыйтни теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Кӗлтуни вара Турӑпа ҫывӑхланма май парать. Евангелире ҫырнӑ тӑрӑх, пӗрремӗш христиансен юрине ҫӗр ҫине Раштав каҫӗнче илсе килнӗ. Господи, спаси благочестивых. И услыши. Бурятие калӑр-ха тархасшӑн, ҫак чиркӳ хорӗ хӑҫан йӗркеленнӗ? Ҫакӑнта юрлакансем 2001 ҫулта пуҫтарӑнса пӗрремӗш хут юрлама пуҫланӑ. Ун чухне пирӗн хальхи пачӑшка ӗнтӗ Иван Павлович пулнӑ. Халь ӑна Куславккана янӑ пачӑшка пулма. Вӗсем пуҫтарӑнса малтан сахалӑн пулнӑ. Халь пӗртак вуннӑ ытларах ӗнтӗ, 15, 18 та пулать тепӗр чухне. Вот вӗсем Санукансенче, праҫниксенче каҫпала ирхине ҫакӑнта юрлаҫҫӗ. Халь вара Владыка митрополит пилленипеле Тобольское семинарӗнче пӗтернӗ регентский курс Ольга ятлӑ Смирнова ҫав халь ҫакӑнта тӑрса ҫак юрлакансемпе пӗрле ертсе пыраканни, мӗнле калатпӑр вырӑсла ӗнтӗ, дирижер тепӗр те. Хорта юрлакансене питӗ тӗплӗн суйлаҫҫӗ. Кунта музыка чӗлхине пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак хорта юрлаҫҫӗ ытларах питӗн нумай вӗреннӗ, консерватори пӗтернӗ е музыкальный училище пӗтернӗ ҫавӑн пек ҫынсем юрлаҫҫӗ вӗсем. А теприсем ахаль ӗҫре ӗҫлекенсем те вӗсен сассем лайӑх, уҫӑ, юрлама пӗлекенсем, анчах та каларӑм те ытларах ҫав мӗнле пӗр профессионалсем тепӗр вӗсем нотӑсене питӗ лайӑх вулаҫҫӗ. Кунта ытларах ӗнтӗ тӑватӑ саспала юрлаҫҫӗ. Халӗ пӗр вара пуҫласшӑн пӗртак ӗлӗкхисене аса илсе знаменно распев тепӗр пӗр саспала анчах пӗр ҫын юрланӑ пек пӗтӗм хур пӗр ҫын юрланӑ пек куна юрлаҫҫӗ вот Вӑламра, Соловкинче ҫӗмӗк юрлаҫҫӗ. Чиркӳ хорне пӗчӗк ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр шӑпӑрлан кунта виҫӗ ҫултан юрлама пуҫлать. Ҫамрӑксем питӗ нумай халӗ пирӗн ҫакӑнта аслӑ хорсенче те, праҫник хорӗнче, аялти пӗчӗк хорсенче те ҫамрӑксем ҫавна питӗ юрлама тӑрӑшаҫҫӗ, вӗренесшӗн. Анчах та пурин те тӳрех пулмасть, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗсем халӑх юррине юрлаҫ пулсан та, а чиркӳре урӑхларах юрламалла, вара вӗсем пӗтӗк йывӑртарах вӗренме. Вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уйӑхран тепӗр уйӑхран хӑнӑхса ҫитеҫҫӗ. Историсӗр пирӗн малашлӑх ҫук. Ҫавӑнпа кунта музей уҫнӑ. Ӑна йӗркеленин тӗп тӗллевӗ – православин чӑваш ҫӗрӗ ҫинчи историне халӑх патне ҫитересси. Музей дизайнне Олегпа Надежда Ярдыковсем хатӗрленӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн студенчӗсем музейри экспонатсене вырнаҫтарма пулӑшнӑ. Истори докуменчӗсене пуҫтарма вара Чӑваш Республикин патшалӑх архивӗ тӳпе хывнӑ. Музейри чылай экспонатсене ҫынсем илсе килнӗ. Вӗсенчен чылайӑшне Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава парнеленӗ. Музейран шкул ачисемпе студентсем тухма та пӗлмеҫҫӗ. Экскурсие килекенсене ҫак чансене ҫапса пӑхма та ирӗк параҫҫӗ. Музей Шупашкар тата Чӑваш Ен православин историйӗпе туллин паллаштарать. Акӑ кунта тӗрлӗ ҫулсенчи Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗн епископӗсем ҫинчен питӗ тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. 1946, 1951 ҫулсенче Иларий архиепископ пулнӑ. Хӑй вӑл Мускавра ҫуралса ӳснӗ. Манаха кайсан шӑпа ӑна Чӑваш Ене илсе ҫитернӗ. 1951, 1953 ҫулсенче Иов архиепископ килнӗ. Вӑл пачӑшкӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Лысково, Горький тата ытти хулара епископ пулса ӗҫленӗ. Иларий сарӑмсӑр ҫӗре кӗрсен ӑна Шупашкар тата Чӑваш Ен архиепископӗ пулма лартнӑ. 1955, 1960 ҫулсенче Чӑваш епархине Мануил митрополит ертсе пыма пуҫлать. Вӑл чиркӳ историкӗ. 1910 ҫулта Юридици факультетне вӗренсе пӗтермесӗрех манаха каять. Вӑл вӑхӑтра пачӑшкӑсемпе манахсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, вӗсене пусмӑрланӑ, арестленӗ. Йывӑр шӑпана Ҫӗпӗре те илсе ҫитернӗ. 1960 ҫулта Мануил митрополита Куйбышева куҫараҫҫӗ. Ун вырӑнне Николай архиепископ килет. Чӑваш Енре вӑл 1972 ҫулччен ӗҫленӗ. Тивӗҫе малалла Питӗртен килнӗ Иоанн митрополит пурнӑҫлама пуҫлать. 1976 ҫулта ҫӗре кӗрет. Музейра интереслӗ экспонатсем нумай. Акӑ, сӑмахран, кунта пачӑшкӑсен, диаконсен, псаломҫӑсен тумӗсем те упранаҫҫӗ. Библире Кивӗ Халалта ҫырнӑ тӑрӑх, скинире тата чиркӳре пачӑшкӑсен тумне тӑхӑнмалли хӑйӗн йӗрки пулнӑ. Ӑна Моисей Израильте пушхирте ҫӳренӗ чухне шутласа кӑларнӑ. Пачӑшкӑсен тумӗ Чиркӳре ӗҫлекен тата халӑх ҫи-пуҫӗнчен ҫеҫ улшӑнса тӑмалла пулман, вӑл пачӑшкӑсен шалти кӑмӑл-туйӑмне, ӑс-хакӑлне те сӑнарламалла пулнӑ. Турӑ вӑйлӑ, хӑватлӑ, вӑл пурне те курать, илтет. Историре пачӑшкӑсем тумне лексе чирлӗ ҫынсене сывалнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Сывлӑх енчен хавшаккисем ҫи-пуҫа тӗкӗнсе пӑхма ҫеҫ ыйтнӑ, ҫав самантрах вара сывалнӑ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Сирӗн ҫемйӗрсенче яланах юрату, килӗшӳ, тӑнӑҫлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫра вара йӑлтах ҫителӗклӗ пултӑр. Турӑпа пӗрле ҫӳрӗр.